Siz Çolpan Hatun. Ellerine sağlık Çolpan Hatun. Her vakit olduğu gibi mükellef bir ziyafet hazırlamışsın. Obamızın yükünü sırtlanan beylerimiz her daim en iyisini hak etmektedir Toktamış Bey'im. Elimizde kaç kilim kaldı bro? Venediklere yetecek kadar vardır beyim. Rengi tutmayan, dokuması kötü olan var mı Çolpan? Yoktur beyim. Ya sende var mı aslan? Birkaçını beğenmedim baba. Kadınlar gece çalışıp yarına yetiştirecekler. Çok iyi etmişsin kızım. Çavdarların noksan mal teslim ettiğini kimseden duymak istemem. Ellerine sağlık Çolpan Hatun. Afiyet olsun Toktamış Bey'im. Bu sefer düşman topyekün saldırıya geçecek. O yüzden kaybedecek vaktimiz yoktur. Bir kale gibi set olmalıyız onlara. Beyim, obada kazan kaynamak üzere. Ahalinin dayanacak takati kalmadı. Nankörlüğün de gözü kör olsun beyim. Doyarken ses yok, aç kalınca böğürtüler başlıyor. Vah ki ne vah.